Ӗнер Екатеринбург, Курган, Самар, паян вара Тверь, Иваново, Чӑваш Ен. Пӗтӗм Раҫҫейпе, вӑл шутра Шупашкарта та иртнӗ кунсенче ача сачӗсемпе шкулсенче, суту-илӳ центрӗсенче, ытти учрежденисенче ҫынсене эвакуацилеҫҫӗ. Кашни ҫӗрте тенӗ пекех усал шухӑшлисем электрон адрессемпе ҫуртсене сирпӗтесси ҫинчен ҫыру янӑ. Халӗ тӗрӗслев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шупашкарти 11 шкул сирпӗнме пултарасси пирки кӑрлачӑн 30-мӗшӗнче 9 сехетре паллӑ пулнӑ. Йӗрке хуралҫисем тӳрех вырӑна ҫитнӗ. Чӑн малтанах ачасене эвакуациленӗ, бомба пуррипе ҫуккине тӗрӗсленӗ. Хӗллехи тума тӑхӑнма ӗлкӗрейменнисене ҫывӑхри ача сачӗсене вырнаҫтарнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ киличчен унтах тытнӑ. Паллах, ҫак йышши лару-тӑрура чи кирли ҫухалса кайманни. Хальхинче те ачасемпе учительсем хӑйсене лӑпкӑ тытрӗҫ. Кун пек лару-тӑру вӗрентӳ учрежденисенче ҫеҫ мар, Шупашкарти Ярослав урамӗнче вырнаҫнӑ офиссен центрӗнче те ҫынсене урама илсе тухнӑ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ниҫта та сирпӗнекен хатӗрсем асӑрхаман. Ятарлӑ службӑсем ку енӗпе тимлеҫҫӗ халӗ. Сӑмах май, 2017-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче те Шупашкарти шкулсенче бомба хуни пирки суя шӑнкӑравсем пулнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Павел Ритков, Андрей Шоклев.